Ka gen ngei lo. Ka lungsim sukha mahmah khat gen ning maw. Jesu in ah, mi khempeuh in ah Jesu in zo khin ta cih bel kigen in ah, hoih mahmah in ah, zak thadah vet kei, zak nuam mahmah. Ei hang in ah, a taktak in ah, aman bang dan a zo a, ei a ding bang dan a thuak hiam, tua a thuakna pen ut bang a zat ding, ut bang a mi khem nading le, ut bang a mi simmawh nading le, ut bang a phenggamta nading ahih loh dan pen a tom in ah, aman koi dan a eite hong lei a, koi dan in ah eite a ding thuaksak hiam cih Lai Siangtho tang 2 tang 3 sim ning maw. Hehpihna tawh limtakin na ngai un, leitung hon a bei dong in ah YouTube ah a kian thei dingin koih un. Thupi mahmah hi maw. Hih a thuakna pen en koi dan in tua pen i lung a dam takpi leh koi dan in ah len a, koi dan in ah amah minthan nading zang ding cih thu hi ve. Hong thuakna pen maw, ut bang a zat ding lo hi ve. Luka 22, a lian, Luka a lian 22, a neu 42 pan 46. Ama mihing pumpi mahmah tawh ngap vet lo hi ve. Ngap vet lo. Thu nget ciang, vai lianpi khat neih ciang, Pasian kiang thu ngen ding ah, Pasian a phi tua bangin pai o, Gadara kawngam ciah ding, Gadara America pai ding khat po. Pasian pai o cih le pai kei o cih thu khat i ngah masiah, i ut banga i khensat leh, hih Jesu thunget dan a khenna gen masa ning in. A pa in ah va pai in la leitungah na pumpi va kithatsak in, va kingosak in ci a sawl a ve. A kingawh lian ding tak ciang aman zong mihing pumpi ta cianga, za ah za mihing, za ah za tapa lah hi, Pasian lah hi a ve. Tua cianga aman zong tua a kithah lian ding tak ciang baihsa lo ve. Thu ngen mawk a ve. A pan dawng nawn lo. Tom gen ni, o ka pan kei hong kigolum ding sawlsa hi mawk a ciang tun hong ciah kik in ci lo ciangin hong kigawh dong mah ka thuak kul ve ci a ve. Tua a thungetna sim ding ka tun. Luka a lian 22, a neu 42 pan 46. Pa aw, nangma ngaihsutna bang ahih nak leh hih ka thuak ding gimna tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin kei deihna bang hi loin nangma deihna bang hi ta hen a ci hi. Bible lo maw? Mary zong en o, Mary. Mary a pen Luka a lian 1, a neu 38 a sim ning hi. Mary. Tua ciangin Mary in kei pen Topa nasem ka hi hi. Na gensa bangin keima tungah hong piang ta hen a ci hi. Tua ciangin ama kiang panin vantungmi a paikhia hi. Hih Mary a tawm khat gen masa ning hi. A tomin ah kuaman zong hih Mary thu a man takin gen nuam kei na. Hih nangma deih bangin piang ta hen a cih pen tom gen mah ni. Pasal nei nai lo khat, khatna nihna, tua hun laitakin ah Jew mite ngeina ah pa keng ahi lo peuhmah pen a mopawi ni dialkang phah ding, lumkhawmsak ding, tawhkalh ding, tua khit tak ciang pawlpi pate, pawlpi siate in ah zan khat a lupkhop khit tak ciang a lupna teng vel ding. Si a ban kei, pa keng pen si bang a ve maw. A nih vua si bang ahi kei nak le pen tua numei pen a khatna kihawlkhia, a kul le deng lum sa lum ding, tua dan a ve. Tuni kiteng, zing ciang en ding, pa keng hi kei le hawlkhia kik ding. Khatna nihna, pasal tawh kiteng lopi in ah naupai le sa lum ding, go lum ding, vawkkhia ding, minam sung pan a lawi ve tua pen. Tua pen Mary in ah na deih bang piang hen a cih ngamna pen baih vet lo hi ve. Interesting ta uh hia. Kei pasal tawh lumkhawm ngei lo, bang hang ken nau nei ding, nial pah hi ve. Hi mah hi, nang a pa keng hi teh tua hang a Pasian deih hi. Aw, tua leh na deih bang hih pumpi piang ta hen ci mawk a ve. Tua pen baih, i kam tawh i sim a baih maw. Sa lup gawh lup ding baih lo ve. Tua a baih lohna Jesu tektek in ah kigawh ding a baih loh dan pen, kisa lup ding a baih loh dan pen Jesu in dawng ding ta tun maw. I sim ning hi. Luka 22, a neu 46, 42 pan 46. Hong pau nawn kei ning, sim ning. Jesu lungdam. Pa aw, nangma ngaihsutna bang ahih nak leh hih ka thuak ding gimna tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin kei deihna bang hi loin nangma deihna bang hi ta hen a ci hi. Tua ciangin vantung panin ama kiangah vantungmi khat hong pai a, Jesu tha a hatsak hi. Amah thanem ta, baih ve lo, kigo ding, kithat ding ta, thei ta. Lunggim mahmah ahih manin nakpi takin thu ngen semsem a, leilakah a simalgol taak bangin, leilakah simalgol taak bangin a khua-ul a taak hi. A thungetna panin dingin a nungzuite kiangah a paikik a, amaute a dahna hang un a gimin ihmu in a om a mu hi. Jesu in, bang hangin ihmu na hi uh hiam? Tho unla, ze-etna ah na pukkhak loh nadingun thu ngen un, a ci hi. Hih kong sim nop kik. A neu 44. Lunggim mahmah ahih manin nakpi takin thu ngen semsem a, na lungsim ah haksatna om leh nak thungen mahmah ding khatna. Leilakah a simalgol taak bangin a khua-ul a taak hi. Mi tampi taktak hi takah a thugen khat, a khial khat maw, a khua-ul sisan a piang hi lo ahi ve. Sisan taak bangin ahi ve. A pumpi pana khua-ul pen a mala kawt nel hi lo, a mala taak khia. Ka mit tawh mu ngei ka tua pen. A min gen dan ing. Amah dam lai. Ei mite khat mah tangval zu in that dih ta. A tamzaw amah gen ngei dan, a gilpi vang ngei dan khat hi tua kena. Tua thungen a ka vak lian tak ciang a bang piang hiam cih leh, amah a gilpi a vang kik dan hi na, tua pen a lupna khan a kei lut a thu ngetsak ka ve. Tua thungetsak a kun pen ken kei thungetsak ding ut a kunsa. A taktak amah Jesu a um lo te ve. Hi na, ng tom gen ni, ei mi hi na. Tua pen amah a ding zo nawn lo a awncip, a lupna puanteng khempeuh le a zan puanteng khawng a veka a kihulhulna kawt mang, uizun khawng nam mang a veka, amah a dam lo, sawp zo lo. Amah zong a pute inn a um pak hi na, ng tom gen ning maw, tetti a pute ung dam lai. Tua ka gen, a innkuanpih a pute ung a veka dam. Amah ung dam lai. Hi na, tua laitakin ah aman ong gen kizak gen zong thei pan. Hi na, tua laitakin ah, tua thu ka ngetsak laitakin ah, amah i a samte hi cia a tung lamah kikhawh to in ah, a sam muk dawn ah khua-ul pen vuk kang bangin ah kang mawk in tak a ve. Ka mitmuai tua pen. Bang hanga hih bang piang hiam ci ka ngaihsut kik tak ciangin aman ong gen a ve. Ka gilna sa lo in ka cih nading thei lo in ah, ka multe, ka vunte sung pan, ka samte tung nangawn pan a khua-ul tak khia ci mawk a ve. Hih Jesu in zong tua bang a thuak a ve. Na sa lua kithat dih ta. Tua tangvalpa ka thungetsak khit tak ciangin ah, ka thungetsak laitak Jesu in ah mangmuhna ong musak a ciang, tangvalpa aw, nang pen a sawt lo khat in ah thu na ngen, tuzan mahmah in ah nang mahmah kiangah Jesu ong kilang ding hi. Tua ciangin ah ong theisak in ken ci. Pusuak in ah ka butbul in ah ka ciah sawm lian le a khan sung pan maw, a tunga tua kong gen. Ken ama liangah khut nga thu ka ngetsak pen amah a kun, kei thu ngetsak le ut a kun ka sak hi lo in ah, a gilna sa lo in a tang zo lo. Tang zo le ng lawl mek ang tum mang ding ah ama lungtang a om. Ong deih vet lo man. A khan a ka lui deih lo. A tang zo lo man kei ng san ngop ding tua lungtang nei ve. Amah a tang zo lo a khuk din a awn khi he pen ken kei thu ngetsak ding ut a a khuk din ken sa. A hang Topan kul sa. Tang zo le vudi tak cianga tang zo lo na bawl hi kawikawi ve. Ken thu ngetsak thupha piang. Inn mai ah bulbul mawza bul a kom tak cianga inntek nunah niangte ha han pia. Dawn lo pham a ciang pia ciang. Ka lungsim ta thu ngenna thupha piana ka dawn sawm lian le tua tangval pang pusuak ina. Ei, upa aw, nong thungetsak dam lian ing. Kei nang thungetsak ding ut a kun hi lo. Ka gil na lua a, a kun hi, ka gil a pi a vang hi. Tua hi na, tun dam ka tak ciang bang ci ding, Lai Siangtho bang ci sim ding ka hiam? Koi ci dan ding ka hiam? Thungetsak kik in, ci. Tua ciang kik ka lungdam lo, thungetsak kik. Tom gen ni. Ina, tun amah dam lai. Tom gen ni maw. Hi takah, Jesu na nang a ding na kia ding thuaksakna pen a khua-ul pen sisan tak bangin a mal inah i theih dinga, gialtang kia bangin ah, guahmal kia bangin ah, a khua-ul pen a tak zehzeh. Cianteh. Baih lo. A kammal ah bang gen hiam cih leh, a neu 42na. Pa aw, hih, Pa aw, nangma ngaihsutna bang ahih nak leh hih ka thuak ding gimna tawh hong kipelhsak in. Na lung a kima leh thum kik e, hong pai tunga pen aw, va pai ning e, va kithatsak ning e ci. A hanga Kithah ding tak ciang aman zong ngap lo tak ciangah ngen kik a hang Pasian hopih nawn lo ciangah, okay, tua le lah nang deih bang piang ta hen aw ci ta hi. Tua le Jesu pen bangzah takinah ei hong itna hanginah kisim maw hiam cih Luka a lian 22 a neu 63na pan 64 sim ning. 63 pan 65. Jesu a cingte in simmawh bawlin a sat uh hi. A sat uh hi. Puan tawh a mit tuamsak uh a, kua in hong sat ahi hiam thei dih in a ci uh hi. Amah simmawh bawlin kam tampi a pau uh hi. Mate sung khawng en le cin cilphih hi lai. A mai khawng cilphih, a mai khawng ciang tawh satsak. Ciamteh. Tua le Jesu in ei tungah bang vaikhak hiam cih Luka a lian 23 a neu 31. Singkung hing bang ahi kei tungah hih bangin hong kibawl ahih leh singkung keu a bang note tungah hong kinak hih zawkan ding hi lo ahi hiam a ci hi. A gen nopna, kei ka si zong a hing kik thei pa zaza. Note hing ding si ding kigen thei lo. Kei nangawn hih bang kibawl leh note nak thuak mahmah ding. No a cih tak ciangah ama lamah a pang taktak, upna man, theihna man, itna man, ama thu a mang taktakte a gen a ve. Um ziau deih lo. A thu mang ding. A thuak bang thuak ngam ding. A mindai bang mindai ngam ding. A huatte hua ding, a kihte a kih ding. A itte it ding. Tuate sang a gen a ve. Inah Tun Johan a lian 10, na sim ning maw? Johan a lian 10 a neu 17. Ka nuntak kik theih nadingin si ngam ka hih manin ka Pa in kei hong it hi. Dena a gen tua. Amah zong si ngam lo kik pian a cia. Thu ngen. A nget leh Pasian ah hong ciah kik ko le buai ci lo ciangah, a thungetna Pasian dawng nawn lo tak ciangah, a si ding ang paisak a tak, a si ding mah hi nge ci kipsak kik a ve. Ciamteh uh maw? Hi takah a kipsakna, ka sih ngam ciang ka Pan kei hong it hi. Johan 14 a neu 12. Kei sep bangin sem in. Jesu in gen a ve. Kei umte kei sep bang sem in. Sih nading mun a om le zong zuauphuak a ngianpi tawh kihem lo ding e. Tangtak a nawktan ding e. Ciamteh. Hi takah Johan a lian 10 a neu 11 pan sim kik ning. Kei tuucing hoih ka hi hi, tuucing hoih in a tuute sihpih ngam hi. Hiah a khatna Johan a lian 10 a neu 11. Tuucing cihna innkuan sungah papi pen innkuan a cingte hi a, pawlpi sungah pawlpi kem siate pen pawlpi kem a cingte hi. Minam makaite ahih leh minam buppi a cingte hi. Tua tak ciang ei panmun tekah si ngam in a man takin innkuanpih a zuakte hi lo ding, a pholakte hi lo ding, a taisante hi lo ding, an a pia nuam lote hi lo ding, i pawlpi mite hell gam a pai nading lampi a bawlsakte hi lo ding, mi tawh a sutuahte hi lo ding, a ne tumte, a liak tumte hi lo ding, i pawlpi mi a taisan kawikawi siate hi lo ding, gilpia ding bik a nasemte hi lo ding, i minam a zuak a ne tum, i gam sung van khempeuh a ne tum a lim tum makai hi lo ding, i minam a ding a si ngam om tentante, i minam a lungnuamsak zote minam makai i hih kul hi. A man a gen hi. Ciamteh. Tua leh bang ci? Kei tuucing hoih ka hi hi, tuucing hoih in a tuute sihpih ngam hi. Tuunei taktak ahi lo a kicialtawm tuuneipa in gia khawng a muh ciangin a tuute nusia in taisan ahih manin gia in tuute man a tuute a thehthang gawp hi. Innkuan sung kithehthang, pawlpi sung kithehthang, minam sung kithehthang cih pen sum bek nang muana nei, sum bek zong, sum bek thei, Pasian thei lo, Pasian zong muang lo, Pasian thei lo, ut bang om na tak ciang na innkuan sung bei, na pawlpi kihen zak kisiamang, na minam kisiamang a tawm a, a gen nopna tua maw. Lungdam. Tua pen Johan a lian 10 a neu 1na sungah Lai Siangtho tawh a kituak lo nuntakna upna theihna pen guta. Johan a lian 10 a neu 8. Kei kong pai ma pawlpi kem sia khempeuh a vekin a guta hi ci. Johan a lian 10 a neu 8. Kuan sim ngei. Hello. Sim. Johan a lian 10 a neu 8. Johan a lian 10 a neu 10 na bang gen? Gutate pen a gu ding, a that ding, a buh ding beng pai. Kei ka hih leh A hoihsak ding, a damsak ding, a honkhia ding. Dawimangpa ahih leh a gu ding, a that ding pai. Ok. Pawlpi na guk a, sum na guk a, na guk hi mah, na khem tum hi mah, dawi na ve. Na kithei ding tua hi. Pawlpi sum nang zat ding hi lo, nang nek tum ding hi lo, a tum a. Nang tawh pawlpi sung meigong tengah teng khempeuh tawh mi hong daipan pemtate, pemtate khualzin vat, tuahsia vatte. Gentehna ei USA om, Malaysia pan, India pan, Thai pan a UN tawh hong tung vatte, inn nei nai lo, lo nei nai lo, nasep ding kician nei nai lote, tuate a inn neih dong, a mawtaw neih dong, a nasep a sempi dong, na pawlpi bel na lo, tua pawlpite kepcip ding, pawlpite vakcip ding, pawlpite om nadingte innte a vaihawmsak ding. Tua bang zat ding pawlpi sum. Thuhilhkikna 26, a neu 11 pan 19. Sawltak 4:6, a neu 1 pan 7 sim aw. Zo phawk kei. Pawlpi sum zat dan. Tungah khak lo ding, nuai-ah khaksak lo ding. Na pawlpi sungah pitek putek, mittaw khelbai, pumzawte, damlote, dongtuak vatte, sempi lo vatte, nasep khawng a khawl vatte, a bil kicing lo vat a, samsiatna a tuam vatte, nu le pa nei lote, ta nei lote, tuate tawh meigong tengah te nu le pa na cih pen, na pawlpi mite tua bangin na vak takpi le amaute a meigon phawk lo ding, a tagah phawk lo ding, ka Pasian lungdam sam ing e. Hih bang pawlpi nong piak, hih bang siate, hih bang upate, hih bang pawlpi mi nong piak ka lungdam lua cia. Lungdam takah amau a tagah meigong, a mizawng hi na phawk lo a, amaute om nading inn na vaihawmsak ding. Amaute nek ding an na vaihawmsak ding. Tua banga amaute tawh nang a kibanga ne khawm ding. Pawlpi upate hi ta leh, pawlpi siate ta leh, a veka ne ne khawm ding uh. Tua meigong teng tawh, tagah teng tawh, mizawng teng tawh, dongtuak vat teng tawh, a dam lo teng tawh ne nek ding uh e. Pawlpi sung sum khempeuh a veka. Tua banga a zang lo pawlpi khempeuh mah pen Pasian phuh pawlpi, dawi pawlpi. Tua banga a zang pawlpi mah leitungah tu le ta khat zong om vet lo. Bye.